Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Agyaman ak tanauray kamutlaan nga rimwar, Rodessa. Mas daawak nga ro ta inururay na kat imo na kayo matarimwar ngamda kami. Inururay ka ngamin na talaga, madam. Sika talaga. Rodessa, kunam kadilatan. Tawan mo ti sabali ang makagkangag kadata, sir. Saor. Kaya't mo nga awagan kalatan ni tinagan mo. Gamita, awagan nakmut iti sir. Okay. Teacher lang ang tiyawag ko kan ka. Awagan naklatan ni tinagan ko. No, awan ti sabali ang makangkangag. Nasamsamit mo't lang adenggen. No, awagan nakitinagan ko. Ha? Mabalin? Rodessa? Okay, day talaga yam, Danilo. Nagmayata talaga adenggen. No, sigat imang ibalik kasi tinagan ko. Sika talaga. Umay ka. Itulod ka naging gaya balayo. Ala, nakababain mo't kan ka. Saanan? Amang ano dapat tinapatid nga ramidam. Awanan ti sabaling aramideg. Basta kaya't ka nga itulod iti balayo, Rodessa. Rodessa, at ni Francis Dita Salas. Ha? Agsinsinnublat dan ken ni Danilo nga umay mangsarsarong karkeng ka. Agpili kang aminen kadakwada, anak ko. Tapno agsardengan ti maysa kadakwada. Tatang. Narigat nga main numang namnama da adwa. Iswa kasayaatan numang pili kan kadakwada, anak ko. Nuda kayo ti agpili, tatang. Sino ti pilin nyo kadakwada? Awan ti makunak kadakwada adwa, anak ko. Agpadada adi-adal, engineer ken maestro, nasingpet ken natakneng damet ngagpadpada. Amudak paya respetuan nga amam, ta saan da ka pagdatdatunan di tawalwalang. Ken kang runan ti amin, panagkitak kadakwada ket agpadada nga adda Diyos da iti biyag. Tatang. Dayta nga min ti kang runan iti amin, anak ko. No adda Diyos mo iti biyag, sigurado ang nasaya at may ti pagbanagam. Ta saan na mayaw-awan ti tao ang nasaya at akanayon ti pilpilyen na. Husto kayo, tatang. Ti makunak, nagasat ka, ta sika ti nagustuhan da Francis ken Danilo. Ang masapaol amang pili kan kadakwada, anak. Sika ti makarik na. So, sika nga rod ti agpili, anak ko. Alala, wapan ka ni Jay Salas. Ingka sangwanin ni Francis. Itay pa'y nga uray, anak ko. Sabi ko ma, saan ka na-disturbo, Rodessa? Saan? Awan mo ti klase intun bigat? Iso nga awan nga rod ti trabaho. Si kakit di Amo ka ado ti trabaho, engineer. Francis Kumalatan.
Sana ka komportable, no? Awawagan na kiti kasta. Francis, I love you, Rodessa. Sana ka mo umamang ibagbagay ti dayta. Sabi ko ma, tay kan nakitigundaway ko amang ipanagnak itinapudno. Kan nadarisay apanggapukan ka. Nakasagana at maguray. Nanyaman bilang ti ikadang mo para kanya. Francis, kasano ti panagayat mo kanya? Ay ayatan ka unay-unay. Nakasagana kang agserbi, mangilala, kan mangayat kan ka. Ngaging kay ti maudi nga angis ko, babaan ni titulong tinamarsawa. Francis, Nakasagana ak amang ipaay iti pagrabang ang akasasawam. No bilang tamay kanak iti gundaway. Rodessa, I love you, Rodessa. I love you too. Francis, Agpaiso, Rodessa. Aklo naman ti panagayat ko. uwan, sapay ko mata. Saan kan tungag baliw? Nga oray agbaybayagtan? Aramidag kami nakabalak, Rodessa. Saan ang magbaliw? Tabayat ang baybayag ta. Nakarkaro pa'y kat di nga ayatan, kat ipadag ka. I love you, Rodessa. Danilo, I'm sorry. Ngam, mangkita kan iti sabali a pangibaw ingam iti panagayat mo. Ha? Rodessa, Sorry talaga. Diya kaya ta, mangnamnama ka iti awan kanya. Nagsayaat ka tao. Nagsingpat ka. Ngam Jack, makasapul ka pa'y iti babae ang mas deserving iti panagayat mo ngam siya. no kasta. Ni Francis tinagasat ti tapuso, Rodessa. Danilo, pasensya kan ha. Saan? Di ka agkid daw iti pasensya. Mawatan ka. Karabangam tagpili no asino dayadam. No naragsak ka ni Francis. Naragsakak mo ten para kan ka. Danilo, No pa'y nasakit para kanyak. Gaputa, ay ayatan ka unay-unay. Ngam, kasta ti panagayat ko kan ka, Rodessa. Saan ka man naging bubukod? Noon niya ti makaparagsak kan ka. Naragsakak mo ten para kan ka. ikamakam ko alabaan dagiti kawas ni kini Francis. Sakpaya sumunod kag iti trabaho. Taiso pa'y nga ramibot ko agawid ka. Rodessa, kanya pala tararamidom dita. Malado ka na di pagadalan. Nasapa pa yung mat. Ilipas ko lang dahil tilablabaan.
Naggagatin ti asawa. Tulungan ka nga ro din. Tapnon dara sa malpas day tararamidam. Ang mga nusika ti maladaw Sana balik kanyak, kukak ti oras ko ita. Ala, ilipas ta nga ro din alabaan da kita kawasta. Tay tagas kay di trabaho. Sakto ag diretso ti trabaho. Agabay taman dito nagtugawam, bakit? Wala. Ala, umay ka. Agtugaw ka dito abay ko, Francis. Itay pa nga da ka di veranda. Anyalaw na ayat kukuam dito eh. Makapasalibukag namin itirig nati agpapaangin dito Kalpasan ti nagpudot ngagmalmalam. Tati kagmot ngaminan ita. Wan nga rod, nagdaga ang ititingat aldaw. Kan nagmayat abuy-buyangin ita dagiti bituan. Kas dala na iwara a kristal iti tangatang. Francis, sapay kuma. Takas iti kabaralat ta iti tengat aldaw iti panawon titikag ti panagayat mo kanyat. Sapay kuma. Tano dumano ng ti panawon ti panagrakayat Kat saan alumamiis ti pinatagta. Akas iti panaglamiis ti panawan. Numumaluman. Wano, dumano ng ti sardam. Dinto mapasamak day taro desa. Iding kalaysa ka. Saan si ka tinagkariyak nga ayaten, kan ipatag kang aging kay ti mauding anas ko. No dikat, kang ronaan ngayong karikday ta iti namaraswa. Napatag ditong galkari. Nang rona, no karaman ng ti Diyos, itinagkinariyan ta. Tasagrado day ta. Francis, Isangger mo man kay diti ulam iti parokong ko. Bayat akang kantag ti kanayon na kantag para kan ka. sige man nga ron. Kaya't ko adeng ganday takat. O sige, denggam nga rod ha. Bayat anak kasangger kay ti barokong ko. Di nagturuturugan. Uwan ka di. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo kung maputi na ang buhok ko. I love you, Rodessa. Rodessa? Nakaturog kang samatan. Saan? Dengdengkan ka. Sahur? Di na pa sinugbatan. I love you too, Francis. Babae, pinaunang anak ka. Bakit?
Francis. Diyak may ladawan, kinaragsak ko, Rodessa. Uray siya ka. Nakaragragsakak mat. Nang runa no, makikita ka naragsak. Ni, nagsardingan yagsang sangit yan ta. Amuna nakapsot ka pa'y. Di nakakayata parigatan ang mga awir kan kwa na. Uwan nga rod. Baby pa ilang makaawatan. Pasensya ka na, no narigatan ka nagpasngay. Diyak ka mo di aramidak itay makitkitak tirigat mo ngagpaspasikal. Grabe tirigat mo. No mabalin lang ko mga alayag amin asakit na marikriknam. Tapno saan ka na marigatan. Anya ka kadi. Awan ti rumbeng ay kidawam iti dispensa. Pagrebengak nga asawam ti mangipaaykan ka iti anak. Uray marigata na ka nagpasngay. Napunas amin dayta. Idi nakitak ti anak ta. Kan idi nakitak ti kinaragsak mo. Anak kakita iti anak ta. Rodessa, Kasta talaga, Francis. No napatagkan ka ti may sa atao, awanan niya man na. Nga oray kasanupay ti kinarigat ti may sa apanag. Basta, maipaay ko ti pagragsakam. Pasat ti panangipatagkukan kakas asawam. Ti agiptor, tapno makumpleto ti ragsak mo. Kan para iti arapaap ta panang bukal iti pamilya. sige nga Rod. Pasaranuan ta dagos ni baby. Ah? Tapno dumakkel ti binukal ta pamilya. Anya? Sika talaga. Francis, ada seminar mi kadagiti kakadwak at teachers ijay syudad intun umay alawas. Kastaya, mabalinti sumurot, bakit? Anya? Unay daytan. Sumurot ka nga aging ga iti seminar mi. Mailiwag nga Rod dagos, bakit? Agtal na ka man. Alang nga Rod, agan anad ka iti papan mo iti syudad Wan ka di. Sikapay lati makaamo iti anak ta ha. Bayat ti kaawan ko. Wen, awan ti rumbo nga pagdanagamit yan agta. Kan may sa dakkelin ni Venus. Sana na mauawir. Naimasan ti turog dagiti kakadwak iti biyahe. Iturog kumanpay. Apag iso, no makadanon kami iti papanan mi. Ni mat Francis sinag-text. Amo ka nakaturog kan. Isa nagteksak layangan. Basa mo no makaring ka. Aganad ka kanayon, bakit ko? Umawag ka dagos no nakadanon ka diti papanan nyo. Love you. Anya lagit din ayat ti asawa. Anya ka din di papaspasama. Nagagawin iti niya tinugan ni.
Kumusta ti anak ko, Frances? Grabe, tinapasamak kang kuana, tatang. Isu tinapakaruan kadagiti kakadwana. Ta isu tinakatugaw. Iti pasut tilugan na nadumpar. Anya? Nairidap ka no ti driver. Isu ang nagagawa ti linya. Tsaka mo taramidag tatang. Madanagan ako na yan. Isa pa'y ulo ni Rodes sa tinapakaruan. Ay, naapo. Sige, agkararag tayo, Barok. Dayta ti kamilkan amang paimbag ni Rodessa. Diyos ko, italag ko kanti amin. Ipatpatag ko na yun ay tasawak. Diyak mo tiramidek, numapo ko may nga gamay ti biyag mi. Sikan, tibaga mo ka na kami, Diyos ko. Di mo baybayaan ti asawak. Noon yaman ti pagayatam. Ikakumakawatan. Tambok. Asik ka ti makam mo. Iti pagsayatan miya pinarsuang. Awan nga ron ti karbangak agkat ka na ti pagayatam. Amom, noon niya tanday ti kaunggak. Diyos ko, nakasagana ka mga ramid. Iti pagsayatan ti pamilya, babaan matlang iti tulong mo. Rodessa? Mabit lang, bakit? Ayabak ti doktor. Rodessa, insagana kong di pagdigos mo. Umay kan bakat, agdigos kan. Umay kan, tadigusan kan. Rodessa, mabitlaeng. Di ko madayo. Daddy, papanan ni Mami. Dito'y kalangan ako surutek tinam. Naimbag talasabat ko ni Rodessa, Barok. Ay na, nakaadayo ko man. Agyaman na tayong subliyo dito'y balay, tatang. Masya nakunay kang kan, Barok. Nagadon tirigat mo iti anak ko. Manipod rin mo iti ospital. Nadadael ngaminan ti utak na. Awan ang yaman na ti sakripisyo ang mga asikaso iti asawak, tatang. Obligasyon ko day taka sa asawa. Nang runakat, saan namat ang nagayatan ti pan nakadadal ti panunot na. Ulo namat ngamin tinatamaan, gapu iti pan nakaaksidente na. Naimbag nga rod tasan agresibo. Natal na no nakatugawan. Isu na laeng ta, masapol ang mabantayan na daduma, tarong mariti balay. Di balay, tay bantay ko lata no mapan ka iti trabaho. Ken no sumrek ti apokok iti pagadalan. Agyaman at tatang.
Dagkalatulong day takada kami. Sakit di at yagyamang kang kabarok. Tadi mo pulos binaybayan ti anak ko. Nagaasat ti anak ko. Takas kang ka tinagbalain nga asawa na. No, sa bali ka lang ata. Hindi pa ilaasim mo ko ka. Gapoy ti sitwasyon ti anak ko. Din dumapasamak day tatang. Bayat ng mga angisak. Asikaswak ni Rodessa, tatang. Mami, pakanan kan ha? Sige, agngangakan mami. Subuan ka. Ay! Ha? Ala! Apay ngay at inipay mo ti pinggan mo, mami. Naibalangan ti kanam. Sayang ti naibalang amakan, mami. Venus, siya kung timang dalos dito na iwaramakan. Yung kasi kasunan ti homework mo. Wen, Daddy. Mabit lang, bakit, Wen? Dalusak lang dahil na iwaramakan. Kalpasan na. Mga laki ti sa balya ka na. Asino ka? Di nakadi amam mo? Asino ka? Siyak ni Francis, ti asawam. Francis? Wen, kat nimot Venus nga anak ta, jay mangpakpakan kan kay tay. Anak? Wen, bakit? Agpaimbag ka, ha? Tapno malagip na kami ni ti anak ta. Di kagdanag. Urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Asikaswen ka, ngaging gay ti kabalat. Dito maumag, ti pamatig ko ken ka. Nga oray napunas kamin, iti anak ta, iti lagip mo. Nakarkaro pa'y nga ipatag kay ta. Tamok, nga adda na ka sa pulam. Ti panangipatag, kan panangilala, itaagong daway. Story, di na kami naman mo. Amok, mariklam latamat, ti panangipatag may kankay danak ta. Dinto pulos, agbaliw. Ti panagayat ko kan ka, Rodessa. Nih, although magaya man. Ha? Awanan ni Rodessa dito idami. Napananangatan. Daddy, siya kunti nang isagana iti pamigatan. Apag iso, Sabado ita, awan klase. Tapno matulungan kayo ang mga sikaso ka ni Mami. Nakitam ka din ni Mami, manak. Ha? Kunak man no aday ti Seledyo. Jak na puta na rimwar. Ala, napanan na nga rudan. Mabit lang anak ko, ha? Sa pulag tinam.
Nagbayag ka talaga ti pa nagtrabaho ko di abroad. Nagdakulan ti nagbaliwan ti lugar mi. Ngamawan lata ti nagbaliwan ti kinapintas ti aglawlaw. Mayat ti agrelax dito eh. Ha? Adda babaya kilata nagpatingay ti kalsada. Sapay, nakatakder latan. Miss, agpaigit ka kumay ti kalsada. Ang mga non niya pa'y ti mapasamak kan... Ha? Rodessa? Sika ka di dayta? Ha? Rodessa? Anya ka di ti mapaspasamak kan ka? Oh my God, agpaigit ta. Dito'y ta bench iti igit ti kalsadang agtugaw. Sana bale, tanalinong dito'y. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka, Rodessa. Apay akas laawan ka iti bukod mo apanunot. Saan mo't ama ko na nabaybayan ka? Tanadalos ka mo't akitaan. Saan ang nagbaliw ti kinapintas mo? Iso na lang tawan ti tsinelas mo ang nakadandanon dito eh. Apay ang nagbanag ka mo't nakasta. Francis? Siyak ni Danilo. Danilo? Wen, malagip na ka di. Sigod nga katrabahuan tayo iti pagadalan dito lugar tayo. Iso na lang ta nagabrudak. Manipod na kiasawa kan ko ni Francis. Rodessa, agyaman nakita kaan. Aha? Danilo? Francis, nakitak ni Rodessa iti kilat ang nagpatingay iti kalsada. Anya? Agyaman nakiti parang tulong mo iti asawat. Ito'y pengamin na sapsapulat. Tadyak na puta na rin maridjibalay. Awan ang yaman na, Francis. Pakaragsakak ti pa ng tulong ko kenkwana. Mabaling ka di amaamuan. No apay akas tamat ti jar na ita. Naapektaran ti utek na. Manipod na aksidente. Anya? Kalata nagbali ti amin. Manipod nagbanaga na kastan ni Rodessa. Uri nagbali ti taray ti amin. Amok nga awan ti nagbaliw iti kaunggak. Agyaman na, Francis. Saan ang nagbidot ni Rodessa ng pilikan ka? Tamakita ka nagsayat kang asawa kan kuana. Maragsa ka nagpara ka ni Rodessa. Tanatalgad ti kasasaad na itisidong mo. Happy anniversary, Rodessa. Flowers for you, asawat. Flowers? Wen, para kan ka dayta. Sige, ikabil ta pwede ta florera. Aday ta. Kasla, kaano lang idinaklon mo ti panagayat ko. Kaya nagkalaysata. Ita, 15 ti tawon ti anak ta. 16 years madta nagdandan nata. Nagdarasa talaga ti tawan? Nagsamitan day tang iisam mo. Mabitlahan ha? Ipakita kan kadag iti ladawan ta, idi nagkalaysata. Adoy, malagip mo ka ti day ti aladawan? Nagpintas ka iti day ti aladawan, no?
nagpintas. Uwen, nagpintas ka. Imbagbagak idi sikat ti kapintasan iti matang ko. Kat kung kunamat idi siyak ti katairan iti matang mo. Nagmayat alagipan tinapalaba sa kadwa ka. Happy anniversary, Daddy! Mami! Kiss kayo man, adwa? Thank you, anak ko. Sikat tinang kompleto iti ragsak mi iti inam. Ididimteng kay ti biyag mi. Daddy, Sapay ko ma, tadi kan tumauma kada kami iti inam, anak ko. Nang runa, no saan kami makabail nagpadpada. Daddy, nakitak ti sakripisyo yu kan ni Mami. Nakitak no kasano ti panangipatag mo iti inak, iti likudan ti kasta kasasaad na. Pasig apamatag tinariknak kada kayo adadakkel ko. Iso nga uray anya pa'y ti mapaspasamak. Diyak tumauma kada kayo adadakkel ko. Nga uray agtawon kayon ton iti 100. Nagsayaten, no ipayan na kami ni Apo Diyos iti kastatawen, anak ko. Tapno makita mi pa itinam ti pagbanagam iti masangwanan. Rodessa, itipesap sa pulin ka. Nakatugaw ka madgayam di veranda, akanay na pagtugtugawan ta, tungkal madanon ti kasting oras ti rabii. Siguro, kita man ang dagiti bituanan niya. Makiabayakan ka, ha? Panawan man ang titika kita. Nagpudot iti aldaw. Angam nagmayat ti puloy ti angin no kasto nga oras ti rabii. Mano na rabii, kanayon nagtugtugaw ta ditoy. Kanayon ta idi nga pagsarsaritaan, nanya ti kasasad ta, no madanon ti kastoy atawan ta. No dumakkelan ti anak ta. Ket kasi na po Diyos, agdenden na talat ta, ngaging gaita. Nagbaliw ti tawan, anyang sana nagbaliw ti riknakken ka. Sana kasi ti klima, ano napudot ideal daw, ket lumamiis iti rabii. Santo akastan ti panagayat ko kan ka, Rodessa. Santo alumamiis, nga ore agbaliw ti taray ti panawen. Kas kadagiti bitwen, amang tantanawag kadata. Isulat ta dagiti bituan, amakit kita ta, idi ka ubinanta. Saan ta nagbaliw, akas iti saan na panagbaliw ti panagayat ko kan ka. Nga oray naglabasen, ti mano atawen. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may, ito ang pangarap ko. Rodessa? Mabali na kantaan dayta para kanya. Francis? Malagip na kon. Anya malagip? Saan ka mo nalipatan Dengdeng amin dagiti ipagpagam, kat naawatak amin. Nakarkaron anariknak ti panangipatag mo kanyak, Francis. Kaano pa'y Anya ti kaano? Ha? Di mo malagip dagiti napasamakan ka? Anya ti napasamak kanyak?
Basta ti amok. Na aksidente ak. Kalpasan na. Agtugtugawak ita dito ya kadwa ka. Diyos ko, agyaman ako na ikan ka. Tawa na talaga ti imposible kan ka. Mabali na. Kantaem ti kanayo na kan kantaem. Tunggal adda ta ditoy amang buybuya kadagiti bituan. Sige, sige Rodessa. Kailiw kung da ito yakan ito. Mabalin nga. Isadag ko iti barugong mo. Bayat ti panagkantam. Nawala kang agsanggir iti barokong ko, Rodessa. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa, kaya ako'y hagkanat yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Ay, ayatan ka ulay-ulay, Rodessa. Agyaman na, Diyos ko. Agyaman na kita panagayat ang Francis. Nagsayat at talaga ni Apo Diyos. Anang ipaaykan ka. Nga agbalin akat ako na hinay ko iti biyat. Nga aging ka iti mauli nga angis ko. Ay ayatan ka matunay-unay. Francis. Dagiti Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 14. Mabalin at awiden ti may sa tao ti balay ken ti kwarta dagiti naganak kenkwana. Ngem ti apo laeng ti makaited kenkwana iti manakem nga asawa. Pagsarmingan. Sound effects. JR. Musika. JD. Script kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.